Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ini a gaan kuutu fu den CARICOM staatshoofden di holi na Belize, dan den taki sani fu a industrie a ini den kondee, a fasi fa den ekonomi mu daai a ini den kondee. Wan fu den sani di e mankei na wan pisi fu industrie. En a ini a kuutu ya so, dan Saanan, den tyai Saanan kon a fesi enke a kondee di mu holi a industrie fu CARICOM hei, di mu solugu taki industriële ontwikkeling de a ini a pisi fu CARICOM. Na so den tyai Saanan kon a fesi fu a pisi toli de. A ministerie fu Economische Zaken nanga Technologische Innovatie kisi wan moni fu daai wan project, dati na a wooko kamba a directoraat di den e kai Technologische Innovatie kisi 250.000 Ameekan dala fu sa sete wan zonnepaneel project. San den o du na fu solugu taki den stimuleer a gebruik fu zonnepaneel a ini Saanan, a ini den gebouwen fu Saanan nanga taa taa toli ete di den mu sete na a pisi toli ya so. A ministerie fu Volksgezondheid e tyai kon a fesi den piki kondee taki den fusutan a pisi toli taki omen data, gaangaan data nanga sosutu e gwe komoto na Saanan go suku wooko na taa se kondee. Disi e meke taki den atiosu fu Saanan abi weiniki sama fu du wooko. Na so wan pisiten kaba den sidon a tafa e taki e go e kon anga academisch atiosu, ma moo fuufuu seefi a kinderafdeling, a pikinenge solugu a ini a data osu, pe a de taki omen specialisten e gwe, den e suku wan lusu gi a pisi toli ya. Na so Volksgezondheid e tyai kon a fesi. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.